Mitimtimai Trinatsom Sangma TV hai like baksa re·bajok adade rimchaksoa, Trinatsom Sangma nang·ni like baksa re·banina angni gisik ka·tong gimikchi rimchaksoa. Angni chonbegipa Elasona mo gilja re·na skang dikdiksa on·e roatenga. Jeng 7 bajirangoni gilja a·bachengenok. Namen sokbakanba Trinatsom Sangma TV like-de sokbakujaenga, net-rangni a·sel ong·ema like-de, like sub ka·atade sokbakujaenga. Acha jeba ong·china mamung ong·ja mo, sokbakujanasa ada sanabe mo. Rimchaksoa angni chonbegipa Elasona mo. Mirangde minokbajokma Trinatsom Sangma TV-nara mai bijakko minokba. Basakbarangni net-rangni a·sel ong·aia mo. Uni gimiksa aganatenga mo. Mitela bian nang·ni like baksa sokbanina mo. Ai je, ai saorang dongachim hai, baitaba sakgnima baitaba mesokengachim hai comment ka·bo saorangchim. Namnikgenchim ong·ode comment ka·bo, sub ka·bo. Mi minokkuja o, oeba. Chingaba minade minokkuja, da·osa mikon chanatakon. Madam Jin da·oha mikon chanata. Mai bijakon, mai bijakon. Oh, tengah deh. Hai, comment ka·bo, hai, saksara saoni dongengachim, mo. Comment ka·osa ma·sigen mo. Mitamrangde member gital sokbagijako ni dongagen chat ka·gija ja·mande. Gochu dakchiming ja·manoha comment check dakadagen direct mo. Trinatsom Sangma TV mikka wana am·enga, chingode balwa raksipsipskaenga, mikkade simbade simbajachim, indiba balwa raksipsipskaenga bilongen. Walungode ta·raken knagnokming salon biwal ta·rakenga. Aro anga attamode net namteljaonin da·o seng·gnang on·atenga, attamo gipinni lepsa roskaina niming. Trinatsom Sangma, chinga mai bajirango jokgen, 8 bajirangon jokaigen chinga. 7 baji, iaon ka·gen jokgena mo. Maiba ong·ode nang·ni lepsaba re·angna man·gen mo. Trinatsom Sangma TV-na lep on·a ong·ode. Member-an dongjare. Komjuriko sire. Bachan kattokama. Robibalana tisitokarama. Easter Monday-na. Aba daktokarama. Mo. LMB-an ingminja, madam sokbajok like dakatenga mitela angni like dakatani rimchaksoa angni chonbegipa LS-ona. LMB-an ingminja, madam ji nang·koba mo, angni gisik ka·tong gimikchi rimchakatsoa mo. Mitel chi·chotjok mirangde minokbajokma ningminja, LMB-an ingminja, madam ji ara mai bijakko minokba aganatboda mo. LMB-an ingminja, mikkang gitchak pilini dongenga nang·ni emojine mitela mo. Madam ji na·ade da·al angni maibanade live-nade sokbachengane. Mai dakgipa. Mai dakgipa. Maiko aganete mai dakgipa niming. Madam ji niaba, LMB-an ingminja madam ji niaganteba. Mitela nang·ni mikkang gitchak pilini donganina nang·ni emojina niaganete chimde. Mitela mo, changsatai da·oba mo. Repeat. Mirangde minokbajokma inesa sing·atiming. Na·asajok. Nameakonba, LMB-an ingminja, madam ji na·ara. Madam silchichotgipa. Ayo, member-an dongja. Dongjaba on·aigen, on·aigen mo. Jadi, watch tang·dojaenga. Namongaba, na·aba, silaba. Silja meja na·ababe. Buba retna man·kalako na·aba madamba mo. Brother ji Sengchal Dareng Sangma sokbajok, three like brother dakatenga mitela, rimchaksoa angni chonbegipa LS-ona, brother ji Sengchal Dareng Sangma, nang·koba. Namen sokbajokonba, brother ji Sengchal Dareng Sangma, mirangde minokbajok, jakko minokba hai, aganatba hai, brother ji Sengchal Dareng Sangma. LMB-an ingminja, nang·ni emojini mitela, mikkang gitchak pilini dongenga mo. Richly Additional, LMB-a, kiambek nosa. Kiambek nosa. Ka·sue dongjok, ia nosa mo. Ia nosa, pile donate mo. LMB-a kiambek ia nosa nimo. Rimchaksoa nang·koba mo, changsatai, Richly Additional. Angni chonbegipa LS-ona mo. Mitel chi·chotjok sakantikon mo. LMB-an ingminja, nidika ia. Ki·chilko. Ki·chil hamangama. Oh, ki·chil, oe, ki·chilba gagaigen mo, Richil jokona. Ki·chil. Ki·chil Additional, uni ong·jaba donsai namang mo. Balik ngasne mo. Richil Additional, LMB-a, haha, dakatenga mitela mo nang·ni emojina. Mi Samar Sangma hi dakateng, hello, rimchakso mo Samar Sangma, nang·koba changsateng, chonbegipa Lestona, Samar Sangma. LMB-an ingminja sani isiara ki·chil, mitchilra ma·sijaenga angade. Nang·ni isin kinde Samar Sangmara LMB-an ingminja. Senchal Daring Sangma brother je agatenga, cha·kuja brother tango, au manisa cha·enok daketenga. Oeba. Da·oba katnajok ia LMB-ade, anga dongode dake donga. Katnabe da·ning mo. LMB-an ingminja, madam silgipa. Katna nangja mo. Katjaba. Riso additional, da·oba katnajok ia LMB-ade, anga dongode. Jisu baksa dongode. Somoiko nigrike on·aigen, angade da·alde kantasa on·na man·ama man·jama. Kantasan man·ama man·jama sabai da·alde. Nidikani nang·ko matcha chikasagi ki·chil dakatenga. LMB-an ingminja madamji silgipa agantengana mo, agantenga. Nidikani nang·ko matcha chikasagi ki·chil dakatenga, Richel Additional-ko mo. Richel Additional LMB-a ki·ambek dakatenga, haha dakatenga mo, mitela nang·ni mujida, Richel Additional. Singkal Daring Sangma brother ji. Awi rukuna watching tektekni, watching tektekni, watching tektekni, watching tektekni. Acha jo ong·aigen brother. Singkal Daring Sangma ong·aigen ba mo, bobe. Dal gilja re·ani kamchi senggen haba mo. Samar Sangma na·ade angni gitchamsa mo. Dakchakgiminsa ro dakatenga. Dakchakgiminsa ro. Ia Samar Sangmara sani isi aganet ma maibani LMB-an ingminjani. LMB-an ingminja na·an ki·ambek ki·sil dokken nang·ko dakatenga. Ma sani isiara Samar Sangmara ma dingtangmancha isi ma night po takon dei. Richel Additional LMB-a haha dakatenga, mitela nang·ni mujina. Richel Additional. Iade angni saba bro dakatengo. Samar Sangma nang·ko ade gital dake nikengachim. Ma na angni dakchak gitchamsama. Acha jibong sina mamung jamo. Antal check ka·e nigen mo. Jadi nabe na comment ka·e donangtaibo. Aba nang·ko gital dake nikengaro inasa sing·atenga. Samar Sangma. Na angni video cha minit 2 dakgiparango comment ka·e donangtaibine, visit ka·a gita namnikenchim ong·ode mo. Maiba gitcham ha ong·oba. LMB-an ingminja madam jaganti o ki·chilra Lazarus. Lazarus dakatenga. LMB haha, o Richel Additional haha dakatenga mo. Mitela nang·ni mujina. Hi brother ji, Sintel Daring Sangma dongkema comment ka·bo naba. Samar Sangma de ong·aigenba dakatenga mo. LMB ji, LMB-an ingminja madam ja de kokkokgini nang·ko kokkokgina. Skutengrango kokkokgitchakode ropom nao hai mo. Madam ji LMB-an ingminjani kokkokjokode mikrono nongbri ming·a chabeba mo. Saksa, sakgni, sakgittam. LMB-ni, oh, LMB-ni minja madamde, nang·ni mujin mitela, bi·sa ladies-na. LMB-a ki·ambe, taka thank you. LMB-ni minja ki·childe angni lip chidi re·ja daketenga. Rongreng Panti dot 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 daketenga mitela, rimchaksoa angni chonbegipa LS-na Rongreng Panti nang·koba changsatai mo, angni chonbegipa LS, tagijakgipa LS-na nang·ni dot dot dake sokbanina mo, angni gisik ka·tong chimirangde minokbajokma Rongreng Panti na·ara mai bijako minokba. Aganatbising. LMB-a neng·minja, mitela nang·ni mujina, Richard Ladies-na, aha, re·genba, su·na. LMB-a dakatenga. Su·na. Su·na Rupana nang·saba re·angenaba, jajrengna ka·namjaba. Richard Ladies-na agantenga. LMB-a neng·minja, na·an ki·ambek. Yo, ye de mere ko bom sejai. Lee Sang Sun TV. Hello, hi guys. Welcome to my live stream. Everyone nice to meet dakatenga mo. Everyone nice to meet you dakatenga. Ling San Sun TV, good evening dakatenga. Richard Additional LMB-a haha dakatenga. Hello, like baksa re·bajok dakatenga. Brandila Kemarak, nang·ni like baksa re·bani nang·ni gisik ka·tong mukchi rimchaksoa angni chonbegipa LS-na setakgijakgipa LS-na sokbapanina mo nang·ni like dake re·banina mo angni gisik ka·tong mukchi. Mirangde minokbajokma. Saba 6 like dakatenga Ling San Sun TV. Thank you. LMB neng·minja ki·chil haha dakatenga mo. 6 like dakatenga. LMB-a haha dakatenga. Oh, Richard Additional. LMB-a neng·minja nang·ni mibana emojini mitela. Richard Additional nang·ni emojini mitela. Lee Sang Sun TV, sumai ong·jokna. Sumai dikdiksahanna. Mo, dikdiksahanna. Thank you, Ling Sang Sun TV. Thank you. Thank you for emoji. Ling Sang Sun TV. LMB-a neng·minja wakki dakatenga. Wakki. Wakki ma wakki. Singchal Dareng Sangma brother ja connect Samar Sangma video ge·gni niatjok dakatenga. Samar Sangma nang·ko video ge·gni niatjokna. Brandila Kemarak mi minok kua mai kuja. Minok kuja mai kuja da·ode. Haha dakatenga. Oh. Chingaba minade minok kuja da·oha mi baksa minoknakgipa bijakon da·oha chanet nokon madaman. Mitela mo sakantikon angni chonbegipa LS-na sokbapanina mo bakko ra·epanina. Jerangan ong·o bakko ra·engachim. Support ka·aigen, man·a dipete mo. Jajrengna nanggen. Richard Additional do·ki daketskange, wakki daketskange, do·ki daketskange mo mitela mo. Ai jerangan dokon dong·a comment ka·bai, jalo zero mesoksangajokde member da·side sakdok sakbonga mesokaming. Five member mesokaming da·o zero member mesoksaenga. Ma netba seng·e rakna man·a hamea. LMB-a neng·minja wakki, wakki daketskenga, wakki ine amai mo. Wakki ong·ode double ong·gen mo. Wakki. Che do·ki. Mitela sakantikon mo. Hai comment ka·an bai memberrang. Ripengrang, bajurang, bondurang. Hai brother ji Singchal Darengba comment ka·bole. Mai kisi taganisa. Comment ka·bo. Memberan kom smaide, angode sakgittam, sakbri, sakgittam, sakbri, sakbonga. Na, barina man·taia jok. Bachi angan support ka·an, bang·e support ka·na man·ja nene. Gipinni lipchan. Memberba da·ode, member sapa digin tangdujaenga. Bi·chil additional walo angming tuna skie tol·a daknabe na·a LMBR ki·ambek dakatenga. Dinggu dakongama ia, LMBR neng·minja madam jea walo tusina mangba. LMBR neng·minja na·an ki·chil dakate, nan ki·chil dakate mo. Ling Sangsun TV, thank you for your emoji. Thank you for emoji. Please. Please like, sub me. Please join me. Adi man·a man·ja Hindi English te mo. Ma·song ma·song aganchichetgen mo. Anga gita. Bane dapeba agane tapael noa. Ma·sio ma·sija mo. Ma·sio ma·sikan ma·sija ma·sio Ling Sangsun TV. Bane ba donganggen, bane ba dongangja mo. Richel additional LMBR haha dakatenga. Betala nang·ni mujina. Ong·kat, toko ong·kat. LMBR mikkang gitchak pleni donga, mitela nang·ni mujina. Somai ong·jokna, Ling Sangsun TV de. Bye bye, Ling Sangsun TV mo. Goodbye. Mikkang gitchak pleni dongengana. LMBR neng·minjade mitela nang·ni mujina. Richel additional Ling Sangsun TV. Hi friend. Sawadi. Swadi dakatenga. Ling Sangsun TV a. Katangjokma katang. LMBR neng·minja bijak song·nok angade ma danan bijak song·kuja. Gasiskajok. Bua ong·ajok bea. Dengga re·angna bijak song·nok angadeni bua ong·ajok. Mijade bua angkuba. Katna an dakbrungane ni buburangko. Dade biba bijak song·nokni buburungjok. Katangna. Batsaba katangna buburung hajokba biba. Bijak song·nok buburungjok. Comment ka·bo. Melek bisa. Brother ji dongkaima, brother ji sing·chal darang sama. Khotom hoise naki? Member. Puja de, daketenga am, puja. Ia namram ia, LMBR neng·minja madam ji bu·na man·a. LMBR neng·minja, na·aba watching ine agane leave on·aba dakatenga. O, angade ia. Somai ong·ani gimin on·aba na, somai ong·kujakonba. LMBR neng·minja madam ji. Mai somai ong·jok. Somai ong·jok ong·ode intao re·angskagen. Mo. Dal·de brother sing·chal darangni leave cha·baina nanggen, tango 10 bajio. Mukul sksiki mebaina nanggen. Jolba re·anga. Brother sing·chal darang sangmani leave cha·baina nanggen, tango mukul sksiki meba 10 bajio de. Mukul nini tete meba runa nanggen. Indiba LMBR neng·minja madam ji. 8 bajirangni somaio nangode napina man·gen nangsaba mo. Darangni leave cha·ba dal·de runa man·ja. Aya. Santigo not not dake donga, not not dake donga ma. शांति को not not. Nek ban juga. Ebe waiting ini gani live ne be takatonga. LMB ni minja madam ji pema. LMB ni minja madam ji bye bye baja losajok buramang takatenga ayao. Rechal bisit tonga jakon de madam ji. Achong again mo. LMB ni minja. Antela mo, nang·ni rimbe support ka·e donanina. De bye bye dakode mo. Brandila, Singchal Dareng Sangma akatenga. Brandila K Marak niatjokne akatenga. Brandila K Marak nang·ko Singchal Dareng Sangma niatjoknane, na·a comment-chi ka·bone. Brandila K Marak, Rajalji Singchal Dareng Sangma nang·ko niatana. Ayo, balban bus bus parak ke ngal chingode. Gomen ga·rimbo, gomen ga·rimbo, light-ba dongjaha, da·alde current-ba. Sokbama, sokbama. Sokbama, sokbama, hai, da·alde current-ba. Jisu baksa dongani. Brother ji Singchal Dareng Sangma hoi hoi dakate mitelamo. Member agan katangtokjokon. Saksasan mesokengjok. Dongjajok. Saksasan mesokengjok. Bang·e ong·jawa. Mo, da·o mai baji, 5:30, 6 baji. 7 baji, 6:30, 7 baji, mai 5:30 ong·jok tokon da·o. Mai baji ong·jok mai, o 5:30, sorry. Kanta 7-nino man·genkon. 7, 6:30-rangoni 7 bajirangoni gilja ino. Brother ji Singchal Dareng watching tektek ne, watching tektek ne, watching tektek ne, watching tektek ne, mitela mo nang·ni watching tektek ne dongana mo. Brother ji Singchal Dareng Sangma. Mikil siksiki maiba attamode nang·cha iang taigen. Brother ji Singchal Dareng Sangma. Support ka·taina mo. Jerangan maibana krengeming moni jekna krenge indakgiparangsa support ka·enok. Member man·ong man·jong mo. Indakgiparangna support ka·chengenok. Da·alde darangni live-chaba napna man·ja gilja, re·ange gilja, re·ange pamongmong rua re·in, cha chini rite pamongmong rua re·in, man·jajok, mande rugipa bang·ajokna. Da·sipring on·e niaming member-an dongja. Dikdiksa on·e niataming gilja ine skang. Indaba gilja ine skang maiba dakenga. O wate nateng mai nat mai. Wa·teng, nateng, bateng, kateng, sateng, chi·teng dakatenga. Mitela mo nang·ni mojina. Mitela nang·ni. Wateng, nateng, kateng, sateng, chi·teng dakana, chiteng dakana mo. Member dongjaenga comment ka·gijaba donchaibada mo. Member sokbajok comment ka·taibada. Oi, member. Brother ji. Again. Maya bilanga. Baksa dongkangen. Mama next time vlog paibajokde Mama next time production ba. Hai antamnan mama dakatenga. Hai antamnan dakode mo Mama next time production nangkoba rimchaksoa. Angni chonbe do·ne de·da. Angni chonbegipa Elastuna nang·ni sokbapanina mo Mama next time production mittelchipsota mo. Mirangde minokpajokma Mama next time production ma bijako minokpa. Hai, sela ka·siore. Jo·ongko mai dakmijok na·songa. Bo jo·ong. Dongkana. Mama next time production like on·atjokne mama dakande de ong·aigenba mo like on·atjokba mo chat dongjok like-e dongjokba nikaba mo. Oe. Na·songni giminde chinta ong·ja gipin angsa like. Like ne brother ni beba like-e dongjawa daka gipin angni like sa. Indiba brother ji Singsal Darling Sangma aro Mama next time. Iarang giminde ka·donga, an·tangba ka·dongsakaya. Aro ia mairomang sokba ong·ode, Sami Sangma inggiparang sokba ong·ode, kakket kakket dakarang. Jean kakket ong·a kre ma·sia mo. Brother ji Singsal Darling Sangma hoi hoi dakate mitela mo. Oe. Saksa sanjokming inan chat ka·gijaba watching donga ibita niming agane dongjokming. Simaengjoko off ka·ina gita niming mo. Mitela mo, brother ji Singsal Darling Sangma. Video ba viral ong·pajen, live on·eteba member dongpajen, watching tangduja bang·e. Gni, gittam, dakaya. Changsa mangmangsan seven mani nikpachi live on·a gimikoni. Iasan highest score ong·aenga. Bri, bonga, gittam, dakaya. Kamnai. Tangduja, Mama next time production mi cha·jokma mama dake. O, cha·kuja da·osa bijak song·e wai. Madaman da·o bijak song·eming chicha re·angakon. Mai bijakon. Ben. Mo. Babil sisa. Jisu baksa dongkange. Na·ade cha·jokma, Mama next time production ade. Mai bijakko cha·a, aganatpode mo. Bini minde katangjokon, dongkuma katangjokon. Oi, sile. Agan nangkode aganate mo. Gisik sa ronghan. Mai dakona ia. Gisikni sikako chu·soket nangge. Do·o tama? Do·o? Alo damjok. Aguk umi nepta. Aguk umi nepue. Hai, taning dok. Siginok ba, mek, mana dakjok? Watmo? Aiya, ini donde ino. Rasoti. Sisane namgipok jede. Sisane namja mo. Brother ji Singsal Darling mo hoi hoi dake dake mitela mo. Tuni dokna be tama ka·su. Ai, mane dokgipa, ai, ba, bojak noko. Da·jokko changin buka sue. Da·jok. Tadi sendar wa. Ai, jago. Oe. Inta karang sisa mo ma. Jago. Alu buda. Le. Aguk umi bo. Le. Aguk. Aguk. A·song disturb ka·de angko. Sorry, kuskin thing jampla. Risika Sangma, hi dakatenga. Hello, rimchaksoa chonbegipa LS2-na, Risika Sangma. Hi, angni gital ong·genchimode, angkoba support ka·e donangbo mo. Full support-o dakchake donangbo mo. Video minit 2 dakgipa long video skip ka·gija dakchakeming, full support dakchake donangbo, comment ka·eming, namnikenode. Namnikenchimode gital ong·e re·bajok, oe. Gitalkode gital ma·sia ebanga mo. Uni gimin aganatenga Risika Sangma. Long video minit 2 dakgipa skip ka·gija full support-o dakchakeming comment ka·e donangbo. Brother, jangan tinggal sing dari sing watching TikTok, watching TikTok, watching TikTok, watching TikTok ne mini. Mama Next Time Production angade cha·kuja mama dakatenga mo. Ka·sua. Aku pun. Chloe Sangma, hi, antamna dakenga, hi, nang·na bakko dakenga, antamna nang sonde, sokbanina. Ayo, ibo, ka·sua nide. Mama Next Time Production, dake donga mitela mo. Maestro. Ia plastic-ko ha? Ia plastic-ko. Aku. Aku. Chanchirimani TV, good evening dakatenga. Hi, good evening, nang·naba apsan daken Chanchirimani TV, rimchaksoa ang chonbegipa LS2-na mo. Hi, apsan daken nang·naba mo. Chanchirimani TV, like on·atjokne dakatende de mitela mo nang·ni like on·atanina mo. Mitel sichota mo, angni sethakejakgipa LS2-na sokbanina Chanchirima TV. Chloe Sangma, da·osa mi song·engama? O, da·osa madam mi song·enga we. Chanchirimani TV namengama brother dakenga. Mande mangmang mo. Mande mangmang alam alam mo. Namenga. Ia bi·sarang, noksoni bi·samung, bi·sa tamung disturb ka·ongore. Ekkerini disturb ka·tonga, iao, sku sadik pula bi·sarangna. Mai dakma, ha? Ha? Network problem, mai bijak song·enga dakenga. Oh, ango problem, nang·chi problem. S Raksam like dakatjok brother dakatenga. De, de, nang·ni like dakatanina mitela mo. Rimchakso nang·koba changsate angni chonbegipa arasina like baksa re·baanina mo. Jerangan soba sobarang gitalgrik donggenchim ong·ode na·song support ka·grikmaibo mo, nigrikemung mo. An·tangni gitalgrikako nigrikemung mo. Mitela sakantikon angni chonbegipa arasina sokbae support-ko on·panina, bakko on·panina ne. Mitelchijota sakantikon. Mama Next Time Production MMMMMMMMMMM dake donge mitela nang·ni MMMMMMMM dake donganina. Plo esangma mitela nang·ni mujina nongkang gitchak pilni donganina. S Raksam, Chanchirimani TV comment check dakatenga. Chanchirimani TV-na comment check ka·bona, S Raksam tiniatjokna, dongkuengama dongjajokma. Ayo, Mama Next Time Production MMMMMM dake donge mitela mo. Nang·ni chat ka·e donganina. Sing·childareng gilja re·na ong·jok, brother angade. O, ong·aigenba mo, ong·aigenba. Ong·aigen, angaba re·angna nanggen. Indiba michi cha·kuja aro Somoi ong·kujana senga gita dongenga aro sepangon. Ong·aigen brother, mitela. Brother Singsal Darang Sangma nang·ni re·bae support ka·e donanina mo. Angni gisik ka·tongpile mitelchotchota. Ong·aigen brother mo. Mitela ne. Nang·ni family-na, nang·ni YT-ni Isolni bang·bea patiani ong·china, nang·ni YT Isolni ra·doani ong·china mo. Mitela, Singsal Darang Sangma. Oe, gilja ina nangawe. Namoba namjoba. Flo A Sangma, hai, angkoba gitalrang niatbo dakatenga. Hai, jerangan Flo A Sangmani gitalrang dongana, bikoba niatombona, dakchakatombona mo. Sobarang bini gitalrang donggenchim ong·ode. Chanchirimani TV, Flo A Sangma comment check ka·bone dakatenga. Niatjok, salgipino angkoba niatpabo dakatenga. Flo A Sangma nang·ko niatjokna, Chanchirimani TV na salgipino biko niatchikabona mo. Mama Next Time Production MMM dake donge mitela, nang·ni degen dake donganina, dakgipa chatko ka·e donganina mitela mo. Brother Singsal Darang Sangma, mikkaba lepaengjok, kimaba kimengjok dakenga. Chingode balwa rakbaskaenga, balwa raksipsipbaskaenga, watelgenkon. Balwan rakbagenkon, Singsal Darang Sangma. Kimaba kimengjok dakenga. Mama Next Time Production MMM dake dongenga. Brother J Singsal Darang Sangma, bye bye, gilja re·angengjokne dakatenga. De, de, mitela ne, de, bye bye. Brother J Singsal Darang Sangma, gilja re·angbobe, angaba re·angna nanggen. Mo, mitela mo. Da·o minit 10-san somoiba dongaijok, minit 10-san unoba nainok. Maiba live sandi na. Flo A Sangma, Chanchirimani TV, mitela, nang·koba niatskagen dakatenga. Mama Next Time Production MMM dake donga, mitelarangni MMM dake donga nina. Minit 5 sanjokba ripengrang, angni ka·sara. Ripengrang minit 5, minit 6 sanjok, sengsa jok, kanta sitchak on·a nok. Oi, iko ra·ja, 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 ra·ja. Hello, Sangma, Sinchal Dareng Sangma, niatjokne comment check, angkoba niatskabo dakatenga. Alakchi kuskipja. Ka·sua re. Ha? Ka·sua. Ya, dokjok da. Ya, boleh, boleh, boleh. Ka·sua re. Kalakja. Anga dongaigenba, mama dakadeng am ong·aigenba mo. Maikomba. Bak, bak, sandal gan, sandal gan, sandal gan, sandal gan, sandal gan. Ha? Ayo, belum ni nak pergi. Maiko. What? Dua saja. Mama Next Time Production, anga dongaigenba mama dakatenga. Da sini ya. Ai, ka·sua, ka·sua, ka·sua. Angade support ka·ode, mande bang·oba, bang·jaoba support mama dakatenga oe ba mo. Degimina minute 1-jokma mama, bye bye ra·na ade ra·a bijok mo, donainajok. Jerangan donggenchim bye bye ra·atbo mo. Advance bye bye ra·ata bijok, jerangan donggenchim. Oi, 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 oi. Untuk ini. Maya. De, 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 mitela, bye bye mo, nang·ni YT-na, nang·ni family-na, nang·ni YT-ko ra·doani ong·china Isolni mo. Bye bye, bang·a next time production dake naignok mo, da·alde minutes ong·a tik tak. De, bye bye, mitela, mitel chichota, angni chode palace-na re·bae nang·ni support ka·anganina, bakko nanganina mo. Mitela mo. Bye bye.